Langkethe ni thoman bag lo pini ben. Kan bang sama mande pening la Ningkan bang ningkan ini thom dolo la sona Langkethe ke bang we unta pening bang ke Langkethe bang olo mane batai ni lo pachu phong non bang ke pachu benan se the thu lo la Langkethe la tum thai lo teng dampar lang kon da so dampar ke Langkethe si non Langkethe mane phang na van de jama man te hadai de to ya le bang la so gare ke pani si kibi kang ke Langkethe pen ajore the pik pen mat se adap ke chenam one de lo pen la so ke the pen ke san se de lo asap sap san pen ako ajore jang thulipo ko the thulipo mat pini bang ke to we por pinang attack na dare the pen ajok ke bang Langkethe lo Langkethe pen mat non bang agari bang lang kipon je son lo phale phet lo la so gari ke ni bangge choek dun shot driver shot gari hanpu amen agari hanpu men ke robot ingle kahing no dak pen la puson bikok la pukalibo kahing no dak pen ke kali lang pen ajoine si unedela wan unedela